Okay, gyaman tayo, ti Apo, ti dayto nga agsapa. DJ video may papan iti nayan anak nga nayo awan. Ngem gapu ti ayat ti amana. Nakasta ti panagayat ti Diyos kada tayo. Oray no nayo awan tayo. Oray kasano kado ti basol tayo. Ayaten na tayo ti Apo. Kahit nagsubli tayo, iso ti mangbindisyon ka na tayo. Iso nga dayjay nga video no buyayin yun to ijay YouTube about the prodigal son. Dayjay anak nga nayo awan kahit nagsubli kinamana kahit nabindisyonan. Dahil ti kadakkel ti ayat ti Diyos ka na tayo. Madaydayaw ti Apo. Tayaten na tayo launay. So nga iti ito yung bulan, kahit sarsaritaan tayo, may papan iti ayat, love. Kahit nasarita tayo nga ti ayat, kahit iso dayta ti nagtao di ti Diyos. Kahit ti Diyos ayat. Kahit mabalin tayong ayaten, dagiti kabusor tayo, gaputa adda ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Mataydayaw ti Apo. Ket tiday ito yung agsapa, ket saritaan tayo, may mapan iti what love can do. Anya ti maaramid ti ayat. So ako na kiti napalpalabas, nga awan ti ayat, anya ti mapasamak kiti lubong tayo. No amin nga tao ket agugura. Wenno agaapa, nya, awan ti ayat, nariribok. Nga magyaman tayo tadda ti ayat ti Diyos kada tayo. Amen. Nga iso dayta tinted na kada tayo tapnon ti kastaket maadaan tayo ti ayat. Ket daytoy nga ayat iso ti aramaten tayo nga mangparmek iti kabusor. Tati kabusor ti addakin kwa na ket pungtot gura nya panang padakes. Dahil ti adda di kabusor tayo nga ni Satanas. Ngayon magyaman tayo, tadda ti Diyos tayo nga managayat launay. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish, but have everlasting life. So dahil ti bulan ti February, ket silsilibraran tayo ti Love Month. Ngem tinakasintruan laeng dagiti kaduan na iso di panaginayat ti gayem wenno panaginayat dagiti agasawa. Ngem ti ayat ket ti pudno ayat iso di jay nagtaod kini Apo Dios. Nyata dagiti klase ti ayat di ko nata yung agape love kay nasawan divine love. Na Diyosan nga ayat. Dajiti ayat ti Diyos kada tayo. Kahit damo di jay ko na tayong eros love. Uwin panaginayat ti agasawa, gayem. Adamo di jay ko na tayong filial love. Uwin panaginayat dagiti kakabsa. Okay? So, ti kadakkelan iso di jay agape. Agape. Kung naman takabay mo agape. Yeah, na Diyosan. It's a divine love. Ket daytati gapuna no apay nga naisalakan tayo, gapu ijay panagayat ni Apo Dios kada tayo. So what love can do? Ano ba yung magagawa ng pag-ibig? Nya kaditi maaramid na ti ayat. Nasarita tayo nga there is power in love. Nya love conquers all. Yan adal tayo dita. Nga ti ayat, parmeken na ti so amin. Dili ti kasayatan. Haan nga armas ti nabileg ngem ayat. Ya, gapu ti ayat. No adda ti ayat ti lubong siguro awan ti gubat, awan ti riribok. Ha? No amin ko mga tao ket ayat ti agar-ari. Awan ti riribok. Ha? Ngem gapu ta dagura. Kinapalangguan, iso nga nariribok ti lubong tayo. Ngayon, magyaman tayo, tadda tayo ti Diyos nga managayat launay.
Praise God. So, what love can do? Nya ti marami ti ayat. Ya. Okay. Nya kuno na jay. Ti ayat sana maibos oray ka ano, oray pay dagiti padpadto, manung paldanto, ket dagiti dildila agsardeng danto, ken ti sirib mapukaw to, ket ita mataginayon ti pamati. Tinanama ti ayat dagito atallo, ket ti kadakkelan kadakwada iso ti ayat. Nga iso nga ti ayat ti kadakkelan. Ura da pammatim no awan ti ayat mo. Awan ti serbina. Naadal ta dita ijay about love ijay muna Korinto kapitulo 13. Iso nga ti ayat ti kadakkelan. Iso da ito iti kapapatgan oray ited mo kunana ti bagim nga mapuuran no awan ti panagayat mo, awan serbina. Or ited mo amin nga kinabaknang mo, kadagiti na panglaw, no awan panagayat mo, awan serbina. Nya, oray gaburam ti kwarta, kinabaknang dagiti anak mo, no saan mo ngayatin di anak mo, baybayam nga mayaw awan, baybayam nga garamid kadagiti nga naimbag, amo nga disiplinaan. Awan serbina di kwarta. Sa awan serbina di kinabaknang, ado lagi tinakita tayon. Nga babaknang, ado ti kwartada. Ngem, handa nga yatin dagiti anak da. Dagiti anak handa nga yatin dagiti naganak da. Nariribok ti familia. Gapo ta ti ayat ti kapatgan. Madaydayaw ti apo. Iso nga mataginayon ko matiayat ka tayo. Okay? So God's love provides for our salvation. Ti ayat, ti Diyos, iso ti nangted kada tayo, ti panakaisalakan. Naisalakan tayo, gapo ti ayat ti Diyos, maraydayaw ti apo. Nakaisalakanan tayo, manipod ti basol. Naisalakan tayo, nabalbaliwan tayo. Haan tayon nga dagiti tattaong awan ti namnamada. Ngem gapo ti dakkel nga ayat ti Dios kada tayo, naisalakan tayo. Nabalbaliwan ti biag tayo. Naikat dagiti basbasol, naikat ti gura, naikat dagiti banbanag nga saan nga naimbag. Gapo iti dakkel nga ayat ni Apo Dios kada tayo. So God's love provides for our salvation. Nyati ko na jay Lucas. Nabasa natin nila about the story of the prodigal son. Nya, dahi anak nga inaudi, inala na ti kinabaknang na, kunana, kiniama na, tatang, itedmon kanya kon, dagiti tawid ko. Iso nga inala na, ti tawid na, pinagkudwaan da, dahi kabsat na, itawid da. Napan kadagiti lugar nga kayat na, amin nga ragragsak pinadas na bisyo, arak, babae, sugal, ginggana nga naibos di kwarta na. Tamaibos ti kwarta, kinabaknang, nawan ti trabaho niya, nawan ti source ti income mo, maibos dita, ure ka sa no kaaduna. No aramatem kadagiti ragragsak, malaksid laeng no, kadagiti naimbag, siguro ako mabayag nga may boss. Awin no hanga may ibos, tano, dahi kwartam, kat inyin bismo, iji bangko, niya, umadaw. Win no, inaramat mo kadagiti nasayaat nga banbanag, ang mapukaw. Ngam no inaramat mo ti bisyo, sugal, sigarilyo, arak, drugs, nang nangruna dita. Sigurado nga may boss. Kasta tinapasamak dito'y prodigal son. Anak nga nayawan. Ngem, idi maamiris na, gaputa agrigaten. Idi na ibusen ti kinabaknang na, ti tawid na, kunana, agsubli akto kini amak. Tayjay balay ni amak, ado, ti taraon, kunana, ado ti makanijay, ado ti adipen na, ado ti katulong na ni tatang ko. Agsubli akto. Gapo ta nagrigaten.
Nga, nagpakan ti baboy, awan ti kanan na dyan, awan pa sweldo na, tayo dyan nga rod, lugar nga awan ti matatao, tinangyapanan dyan mo na, iso nga di na ibos ti kwarta na, awan pa sweldo na, pati dyan kanan ti baboy, kinannan. Yeah. Awan mo ti kas dyan di kanya tayo niya, awan mo ti kas dyan di daw kanya tayo, kada tayo. Agyaman tayo, ngam da ito yung anak na yawan, ipakita na, ngano ti tao ket pumanaw kini Apo Diyos. Panawan na ti ayat na, kini Apo Diyos. Ti Ama tayo nga nailangitan. Madadaal ti biyag mo, mayaw awan ka. Awan ti bendisyon, awan ti blessings, awan ti kinawadwan. Ngem no agsubli ka, kini Apo Diyos kas tinaramid, daytoy nga anak nga nayawan. Idi adayo pa laeng di anak na, gapu tayo yatin nga launay, inarakop na. Kahit kuna diti anak, ama, tatang haan akong nga may karing anak mo, agserbiak laengan nga katulong mo, ngam kuna di ama na haan, anak kalata. Kasta ti ayat ni Apo Diyos kalatayo, maraydayaw ti Apo. Palakpakan tayo man ti Diyos. Hallelujah. Oray kasano ti kaano ti basog tayo. Bastag subli tayo. Ada ti bendisyon ni Apo Diyos. Kahit dito nga, anak nga nayawan, binadwan ni Amana, ti kapipintasan nga lupot, impartyan na ti baka, gaputa nagsubli ko na tinayawan, wenno tinapukaw, nasarakan. Datayo tinaminsan, nayawan tayo, ngam nasarakan na tayo ni Apo Diyos. Hallelujah. So, kasta ti kadakkel, ti panagayat ni Apo Diyos ka na tayo. Nya ko na di Juan 3:16 hingga na 17, takas talaon na ti panagayat ti Diyos, iti lubong, nga internet anak na bugbugtong tapno amin amamatikin kwa na, saan na mapukaw no di ka databiyag na agnanayon. Ta saan nga inbaon ti Diyos, ti anak na dito'y lubong, amang hukom iti lubong, no di ket tapno ti lubong, may salakan gapukin kwa na. Dahil ti panggap, gapu, no apay nga inayayat na tayo ni Apo Diyos, gapu ta kayat na tayo nga isalakan. Amen. Kayat na nga mabalbaliwan ti biyag tayo. Kayat na nga hantay nga mapadasan dagiti rigat. Tiada ti tilubong, taday tilubong nariribok. Pudno nga naragsak. Nya, pudno nga naragsak, ngam ti apagapaman mapukaw. Nya, lagi tayo nalulong ti droga, naragsak, nagpaiso, ngayon kalpasan na, niya tibungan na. Madadaal ti biyag da, madadaal ti salunat da, madadaal ti utek da, panunot da. Niya mayawan da, wenno nariribok ti pamilya da. Gapo ta awan ti Diyos, awan ti ayat ti Diyos. Anda nga inayat, wenno pinanawan da ti ayat ti Diyos. Insukat dati ayat ti Diyos, iti ayat ti lubong. Kasta ti tao, hindi duma malipatan na ti Diyos. Ngayon, gapo ti panagayat ti Diyos kada tayo, naisalakan tayo. Kung na ijay Roma, chapter 8, verse 39. Tadyak tuduan nga uray ti patay, uray ti biyag, uray dagiti anghel, uray dagiti pagturayan, uray dagiti banbanag nga agdama, uray dagiti banbanag nga umayto, kung na uray dagiti panakabalin, uray ti nangato, uray ti nababa, uray ti anyaman asabsabali aparswa, di datay mabalinto nga isina, iti ayat ti Diyos, nga adda ken Kristo Isos, nga po tayo. Madaydayaw ti Apo, kasta ti kadakkel dayat ni Apo Diyos kada tayo, awan to ti makaisina, iti ayat ti Diyos kada tayo, basta adda tayo kinkuana, hantay nga ipalubos nga ti biyag tayo mayawan, pumanaw kini Apo Diyos, han na tayo nga sinaan ti Apo. Madaydayaw ti Apo. So nya pwede ko na. Ije Episo, Kapitulo 3. Mabailan nyo kuma, amaawatan, agraman, nagiti amin na sa santo, no anya ti kababa, ken katidog, ken ti kangato, ken kauneg, ken maamuan ti ayat ni Kristo, nga atiwon na ti amin apan nakamo ko na. Tapno, mapno kayo,
iti isu amin apan nakapunno iti Diyos. So, dakkel ti panagayat ni Kristo kadatayo. Hantay nga marukod ti kadakkel ti panagayat ni Kristo kadatayo. Inted na ti biyag na. Ijay cross. In sakripisyo na. Ti biyag na ijay cross. Tapnon ti kasta may salakan tayo. Dahil ti kadakkel ti panagayat ni Apo Diyos kadatayo. Isu nga ti ayat, dakkel ti maramidan na. Nya pwede ko na nandiyo Salmo 36, 5-7. Dumanon sa dilangit o Apo ti di agbalbali yung ayat mo. Gasum ti kadakkel ti ayat ni Apo Diyos. Kuna na, nga di agbalbali ti panagayat mo, kuna na, dumanon sa dilangit. Kasta ti kadakkel ti panagayat ni Apo Diyos kadatayo. Nya, tumukno kadagiti ululep, iti kinapudnom. Natibker akas kadagiti bantay, ti kinalintig mo, kas ti kaadalem ti taaw dagiti pangedeng mo, sika o Apo, ti mga yuwan, ti animal, ken tao. So nga uri animal, aywanan na. Aywanan ti Diyos. Nagpatagkit din, o Diyos, ti di agbalbali yung ayat mo, agkamang dagiti na tao, iti salinong dagiti payak mo. Numaladlading itang ka, umay ka kini Apo Diyos. No, the problem, umay ka kini Apo Diyos. Ayatin na tayo, ti Apo. God loves us so much. Dakkel ti panagayat ni Apo Diyos kada tayo. Hana tayo nga baybayan. Uray kasano, ti problemam. No, kumamang ka kini Apo Diyos. Tulungan na ka. Yan, og kararag tayo ti Apo. Gaputa, ti ayat na, dakkel launay. Haan nga marukod, haan nga matukod. Tumukno sa dilangit. Ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Dajilangan panangtid na ti anak na ni Apo Isos. Kakaiso ng anak na. Awan ti tao nga makabalin nga mangtid ti kakaiso ng anak na. Ya? Ni Abraham, iso ti ladawan ti Diyos. Ngayon na ti anak na nga ni Isaac. May Isaac. Isaac. Iti kaya nasawan ti Isaac. May Isaac. Kuna na diya, iti kaya nasawan. Isaac. Hangan Isaac, Yeah. Isaac. Isaac. So kasi di kadakkel ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Uray na sakit para kinkuha ng ited ti anak na, ngaminted na, tapno may salakan tayo. Tayo ayatin na tayo launay. Ti Diyos. Praise God. So kasi kadakkel ti ayat ti Apo. Roma, Kapitulo 5, 8. Ngem, impakita ti Diyos, ti ayat na kanadayo, idi ama nagbasol tayo, kuna na, pailaeng natay ni Kristo, gapo kanadayo. Impakita na ti ayat na. Gapo ta, inted na ti anak na, tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Haantay nga mabayadan ti basol tayo. Awan ti makabayad. Amo nga mabaling bayadan ti basol mo, ure kasano kado ti kwartam. Ure kasano kinaimbag mo, kunam siguro, awan mo ti basol ko, hanang mga agtaktakaw, hanang mga kriminal. Ngayon hanggang nga mamati kini Apo Diyos. Awan ti maramid tayo, hantay nga magatang ti panakaisalakan. Gapulaang ti ayat ti Diyos. It's only by the love of God, by the grace of God, parabor na. Kaya nasawan, sagot. Sagot na dito Biyag tayo. Sagot na ti panakaisalakan tayo. Hantay nga mabaling nga bayadan. Madaydayaw ti Apo. Palakpakan tayo man ti Diyos. So dakkel ti panagayat na ka na tayo. Uri man nagbasol tayo, ayatin na tayo. Kayat na nagbalbali tayo. Kayat na nga sumaya at tibiyag tayo. Kayat na nga natal na tibiyag tayo. Kayat na nga naimas ti pannaturog tayo. Kayat na nga naimas ti pannangan tayo. Dadagiti na tao nga adot kwartana nga mga naimas pannangan da. Hanga na ulimag ti pannaturog da. Hanga na pintas pannaturog da. Handa nga makaturturog. Gaputawan ti ayat ti Diyos. Ngayon, no, at dati ayat ti Diyos kalalayo, napintas tagbiag. Awan ti
sakit tinaka mo, uray no, kagurgura da ka nagitilat duma, oray kabsa mo, kagurgura da ka. Basta, hamo nga kagurgura. Kararagam ko na ti Biblia, ti sao ni Apo Diyos. Kararagam. Okay? Adalan tayo duma. So, God's love compels us to forgive. Ti ayat ti Diyos, kahit pilitin na tayo nga mangpakawan. Duma, adaligay kasi dyan. Dalagiti manggurgura ka na tayo. At dalagiti kure awan tararamidam nga madi. Kagurgura na ka. Kasi di tao na duma niya. Uray nagimbag ka, kagurgura na ka. Gaputahan nga mamati kini Apo Diyos. Awan ti ayat ti Diyos kinkwa na. Ngem, ti ayat ti Diyos, pilitan na tayo nga mangpakawan. Nya ko na dito Ephesians chapter 4 verse 32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgive you. Nya ko na Ilocano. Agdidinungo kayo, kikinaasi kayo di tunggal maysa, agpipinakawan kayo, akas ni Kristo, nga Diyos, pinakawan na kayo. Pinakawan na tayo ni Apo Diyos, mangpakawan kamay. Pakawanan tayo. Uray na kita'y manggurgura ka na tayo, pakawanan lata. Matthew chapter 6 verse 14, kuna na, Gaputa, for if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. No pakawanem dagiti tao nga nang nakabasol kin ka, ti amam nga dasa di langit, pakawanan na kamay. Iso nga napatag ti ayat. Tauray kasano ti gura daking ka, ayatem latay da. Isimam latay da. Nya oray kagurgura da ka. Ngem mabalin mo nga tob nga rin. Disiplinaan. Kasarita. Kasarita nga na imbag. Tapno, maamiris na di basol na. Okay, nyapay ko na di Colossians chapter 3 verse 13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgive you. So, agtitinulong ti tunggal maysa kada kayo, pipinakawan ti tunggal maysa. No adda nakabasol, ti siya sino man, ti sa bali mangpakawan ko akas ti Apo, pinakawan na kayo. Nawan ti forgiveness, sigurado nga nariribok, ti lubong. Nawan pa nagpipinakawan ti kakabsat, sigurado nga nariribok. Mangpakawan tayo. Okay, ngayon, nakait nga sa uwan nga ipalubos mo nga aramidan na diyan nga may parbag. At dahil makungkuna nga ayat, numang disiplina ka. Aan nga dahil mo't kuna tayo nga ayat, paybayam latan, agar aramid diyan nga naimbag. Hangayat da diyan. Ti ayat, disiplina am diyan mo, kabsat mo. Okay, tapno, may lintag di kilo. Hangan na imbag nga ramid na mapasayaat. Okay, do not judge. And you will not be judged. Do not condemn, and you will not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. So, ado lagi ti versikulo, when mabasa tayo ti nasantuan nga surat, nga mangpakawan tayo, gaputa, at dati ayat ti Diyos ka na tayo. Antay nga mahukom. No di ka di mangpakawan tayo. Nga pa yung Matthew ko na 18:21 to 22. Then Peter come to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister? Maminanok nga pakawanan. Nulit-ulitan na mo. Nga ko na ni Pedro, maminpito ka day. Ang ko na ni Apo Isos, unaking ka, saan lang nga maminpito? Nga maminpito, apito pulo. Kaya nasawan hanga maibos. 70 times 7. Ato na niya, 400 plus. Nulit-ulitan na, sige, pakawanam lang. Naging gana nga maamiris nanto. Adun ti kapadasan tayo kasta. Idi pinakawan mo, inulit naman na yun. Idi kuan, nagaramid mo na yun. Kaya pakawan na
makasurusuro dayta. Ginggana nga sumaysaya at tibiyag na. Okay. So, nyapi ko na Mark chapter 11 verse 25. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sins. No addati, no karkararag ka kunana, kahit addati nakabasulam, wenno addati kabsat mo nga nakaramid ka ti basol kin ko na, mapan ka, kahit agpakawang ka, dumawat ka ti pamakawan. So nga, agkararag tayo, lagi pun tayo, dati kagurgura tayo. Mapan tayo, agpakawan tayo, wenno, adda nagbasulan tayo, nakaramit ti basol, ti kabsat tayo, mapan tayo, agpakawan, nga muna. Tapnon di kasta, ket nasaya ati panagkararag tayo. Ken, pakawanan na tayo mat ti Diyos, karagiti basbasol tayo. Hallelujah. Niyapi ko na Proverbs 17:9. Love prospers when a fault is forgiven, but dwelling on it separates close friends. Yaji Ilocano, kuna na, ti ayat, kuna na, ket agbaligi, no ti kamali, ket mapakawan. Ti basol ka mapakawan. Ngem no, agtalinaed ti gura, kuna na, pagsisinaan na lagi ti agagayem. Pagsisinaan na ti agasawa, pagsisinaan na ti agakabsat, nagtalinaed ti gura. Uray no kagurgura na no sika hanggang ang gumurgura. Pakita mo nga hanggang ang gumura. Simam lata. Ngaramid ka lata tinaimbag. Patigwam lata. Noon na ka nga patigwam, si patigwam. Noon na, ibaleng na si patigwam ang kanyang aron. Basta ipakita mo nga ayatem, kabsat mo, asawa, anak mo. Yeah. Saan na duma? Hanlang dagiti na duma. Wala, hanlang na kayo. Uray da kami nga dadipon ti Apo. Damo dagiti kakabsat nga hanga na ibang ti rik-rik nana. Ti kaya na isulaeng selfish. Kaya na lang iso mapansin. Kaya na iso ti ikam laeng. Kaya na isulaeng ti ikam. Hana kaya timang ten. Sulat dati dumodawa. Yeah. Adwan mo ngayon ti kaya na isulata ti matultulungan. Selfish nga ron. Naimot wenno managin bubukod. Ngayon ti ayat. Adalan tayo ito no last Sunday no Domingo niya. Nga ti ayat. Han mo mabalin ti agayat nuwang ka nga mangted. Mabalin mo ti mangted uri awan ti ayat mo. Oh. Ikam di anak mo, alam ta kwarta mo. Itin mo, nga mawan ti ayat mo. Mabalin di dyan. Ngayon, nukunam nga iyatem. Di anak mo, ikam. Win no pakawanem. Disiplinaam. Kaya nasa win, ikam. Tinaimbag. You cannot love without giving. Although you can love, you can give without loving, but you cannot love without giving. Okay, so dalan tayo dito next Sunday. Okay, so ti ayat dakkel launay. Ti ayat ti Diyos, insalakan na tayo. Ti ayat ti Diyos, pilitin na tayo ng mangpakawan. Pinakawan na tayo, karagiti basbasol tayo. Para dayaw. Okay, so dayjay ti sao ti Apo, ti day tingagsapa. Ti ayat dakkel ti aramiden na. Insalakan na tayo. Kaya ti ayat, pilitin na tayo ngamang pagawan. Panunutin man, ti dahi tingal daw. No adda giti nakabasol king ka. Adda ka dito giti tattaong kunata yung kagurguram. Winno napasaktam. Winno kunata yung dagiti kagurgurat tayo. Pakawanan. Hindi nakabasol king ka pakawanan. Takas na tinaramid ni Apo Isus kada tayo. Ti Diyos kada tayo. Ureado ti basol tayo. Pinakawan na tayo. Ti Apo. Kahit kuna na tinasantuan nga surat. Nga nalipatan nan nagiti basbasol tayo.
Imbeleg na ni jay kaadalman ti baybay kuno na. Hananton nga malagip. Dagiti basbasol tayo. Kasta ti kadakkel ti panagayat ti Dios kada tayo. So dakkel ti maramidan na ti panagayat ti Apo. Ti kararag tayo ti dayting aldaw, aramaten na kumatibiyag tayo nga instrumento na tapno mabindisyonan ti kabsat mo, ti asawam, mabindisyonan dagiti karubam, gapo iti biyag mo. No, dagiti ampay nga naisalakan, dawatan kini Apo Dios, nga aramaten na kumaday ti biyag mo. Tapnon ti kasta, mamamuna ni Apo Isos, mabalbaliwan ti biyag na, gapo ta aramaten na ti biyag mo. Hallelujah. Paramat tayo kumati Apo. Ayat ti Diyos kuma, ibingay tayo. We have to share God's love. Amen. Ibingay tayo di ayat ni Apo Diyos. Marikrik na tayo ng ayat. Marikrik na tayo di ayat ti Diyos kada tayo. Ibingay mo. I-share mo. Di ayat ti Diyos king God. Hallelujah. Tumakdir tayo kantaan tayo man di kanta. Love through me. Touch through me. Hallelujah. Palubos tayo kumati Apo. Naramatin natin biyag tayo nga mabindisyonan di sa bali. Hallelujah. Holy Spirit, touch through me. Hallelujah. My hands reach out to others, touch through me. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. There is a lonely soul somewhere, needing just one friend to care. That's through me, Holy Spirit. That's through me. Hallelujah. Nita ko matikararang tayo kakapsat. Usaran natin niya po. Through me, Holy Spirit. Love through me. Yes, Lord God. I will be my brother's keeper. Love through me. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hearts are bleeding deep inside. Love can dry the weeping eyes. Love through me, Holy Spirit. Love through me. Hallelujah, hallelujah. Through me. Through me. Yes, Lord God, hallelujah. Love through me. Hallelujah. Like a river. Oh, yes, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Love through me. Yes, Lord God. Springing fountain, healing stream, living water, pure and clean. Through me, Holy Spirit, flow through me. Hallelujah. Yes, Lord. Hands will be your hands, reaching out to others. My lips will not be slothful, Lord, to speak. Hallelujah. I will be
pretend someone else in me. Hallelujah. Praise God. I will be your house to dwell in. Live through me. Yes, Lord God. Through me, Holy Spirit. Love through me, Holy Spirit. Through me, Holy Spirit. That's true. Through me. Hallelujah. Tibong at Espiritu ayat. Inayat na tayo ti Diyos. Rubeng met, rubeng launay, ngayatin tayo mo, nagiti kagayam tayo, kakabsat tayo. Uray dagiti kabusor tayo. Ayatan tayo da. Pakawanan tayo da. Taday tati kayat ni Apo Diyos kada tayo. Agbalin ko mga tibiyag tayo. Ket mga yawan kadagiti kakabsat tayo. Kadagiti mayo awan. Kadagiti awan ti Diyos na. Datay kumati aramatan ti Diyos. Tapno maya sa digda. Iti Apo. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Kararag tayo. Maray dayaw ka o Diyos. Giyaman kami ti dayo ting agsapa. Adtoy dagiti kakabsat, Apo ammom dagiti riknada, ammom Apo dagiti puso da, ammom Apo dagiti nasaktan nga puso da, gapo ka dagiti tattao, ngano daddu mauray pay dagiti mismo nga yatinda, kakabsat da, kafamilya da Apo, ket agaramid da, tisan nga may parbeng kadakwada. Nga mamati kami Apo nga tidakkel ngayat mo Diyos, ijay cross ti Kalbaryo pinakawanda kami. Apo tapnon ti kasta, agbalin kami nga naimbag. May salakan kami. Ket Apo day ti biyag mi maaramat met, kadagiti dadduma, tapno mabindisyonan da, may salakan da, mabalbaliwan ti biyag da Apo, gapo tain salakan da kami o Diyos. Aramatem ti biyag mi Apo. Day ti ima mi Apo aramatem. Day ti dila mi aramatem Apo. Day ti puso mi punwem ti ayat, tapnon ti kasta. Uray pa'y dagiti nakabasol kada kami. Ket Apo mapakawan mi da. Ket mabalbaliwan ti biyag da. Dayjay Apo ti kayat mi Apo ngaramidem. Apo Diyos kadagiti sanpay nga naisalakan. Sanpay nga nayasidegkin ka. Tapno mabalbaliwan ti biyag da. Mayadayuda kadagiti anyaman nga san nga naimbag. Ti dayti nga lubong. Thank you Lord. Bendisyonan dagiti akabsat. Apo dagiti masakit. Apo agasa mi da. In the name of Jesus. Apo dagiti nagpa-check up Apo mamati kami nga sigati garamit ti nakaskas daaw. Tagaputi ayat mo iti cross ti Kalbaryo. Naisalakan kami, naagasan kami Apo, nabalbaliwan ti biyag mi. Gaputi naramid mo iti cross ti Kalbaryo. Bendisyonam dagiti akabsat. Bendisyonam dagiti familyada. Sa di naman tayan da Apo, aywana mi daya, dayo mi dati, anyaman nga dakes, nyaman nga aksidente, nyaman nga saksaki. Apo, ta sikati Diyos mi nga managayat launay, no saan kami nga pumanaw, kas da di anak nga nayaawan. Apo, no saan nga pimanaw, kini amana, saan nga napadasan, nagiti rigat. Ngayon, iti nga nagsublikin ka, Apo, inawat na ti bendisyon, nagbalin manen nga naragsak, ti biyag na, gaputa nagsublikin ka. Apo, kastamat ka na kami. Bendisyonam tunggal maysa. Sa gidem na giti kakabsat. Bendisyonam na giti pagtrabahuan da. Apo, tulungan mi da. Pabaknang mi da, Apo. Tapnon ti kasta. Aramata mi da o Diyos. Ti dayto yung lugar. Nga bendisyon. Tapno da dupay da giti makamamukin ka. Mabalbaliwan ti biyag na. Gapot aramatem ti biyag da. Kas bendisyon. Tulungan mi da. Bendisyon mi da, parabura mi da, pabaknang mi da, agasa mi da, Apo. Madaydayaw ka, patib kerem dagiti puso da, ure kasano ka adu ti rigat, kasano ka adu, Apo ti suot, kaya nagsasamusam nga problema, ngem sikat ti Diyos mi nga managayat, saan mo ito nga baybayan dagiti anak mo. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Agyaman kami launay. Bendisyonan tunggal, may sakata kami dili tingal daw.
Gapo itinagan ti Ama, kadi Anak, kadi Espiritu Santo. Amen and amen. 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 God bless you. Gapo ti mang bendisyon ti tunggal may sa kanila. Kanta ti kanta, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes.